Arni kangsam keme, jirpo lapen jirpi atum, ilitum Karbi akhei atum ke langdung kecholong atum ta do, kecholongle atum ta do. Kecholong atum aphan abang ke langdung angbong pen ke kechomen nai ke lahenlo. Laso langdung ke kopima pulo tangte, Lobong Kengtong langdung lo. Lobong Kengtong pulo tangte arong ke lahenlo. Laso arong alangdung lo lake. Lapen la thir athepik lapen penang anan kecho tame chomesen. La kiphi kavim asap ta, ki-up ta chome, ahan ta chome, lapen ke kethe ta thepik. La nangchon mirak rak lo pulo tangte, lake the ta thepik, lin ni lin thom anan do. Sitame langdung angbong pen ke kechomen nai kedok nai ke lahenlo. Ilitum cho nuchan, lorop, lapen ke prekjam prekjam aphingnu alangdung itum cho. Sitame kecho atum aphan abang ke langdung angbong pen ke kechomen nai ke laso langdung helo, Lobong Kengtong langdung. Masap ta kiphi kave, lapen keho ta ave, ki-up ongdok onglo, lapen han ketun ong chome onglo. La-anchot ta kali, Lobong Kengtong ke a-op ta chome thulang, lapen ejak atum ke phak an ta pi, lapen chainong tame, chainong an ta pinchong me la Lobong Kengtong aphan ke. Lasi nanglitum tame chochelang bode mentune, chomarik tha, Lobong Kengtong langdung chomepik.